31 kaq capítulo. Tukuy chaykuna tukuruptinmi chaypi kaq Israel casta llapallan runakuna lluqsirqaku, Judá nacionpi llaqtakunaman hinaspam pakiparurqaku rumimanta pilarkunata, tuñirachirqakutaqmi Asera sutiyuq mamachakunatapas, muhukunapi capillakunatapas, Judá lawpi hinaspa Benjamín lawpi kaq altarkunatapas, chaynataq Efraín lawpi hinaspa Manases lawpi kaq altarkunatapas. Chaynataqa rurarqaku tukunankukamam. Chaymantam Israelpa llapallan mirayninkuna kutikurqaku maymi kasqankuman, chaynataq llaqtankuman. Chaymantam rey Ezequiasqa Leví casta runakunatapas, chaynataq sacerdotekunatapas churarqa muyuyninpi ruranankupaq. Sacerdotekunam ofrecerqaku lliw kañana ofrendakunatawan Dioswan allinlla kasqankumanta ofrendakunata. Chaytaqa rurarqaku Leví casta runakunapa yanapasqanmi. Leví casta runakunaqa Tayta Diospa yachanan templopa zaguanninpim graciasta quspanku alabarqaku. Reymi qurqa animalkunamanta lliw kañana ofrendakunata. Payqa qurqa tempranon hinaspa tarden ofrecinankupaqmi. Qurqataqmi samana punchawpi, musuq killakunapi, chaynataq hatun fiestakunapi ofrecinankupaqpas. Chaykunataqa ofrecerqaku Tayta Diospa yachachikuyninpi qillqasqaman hinam. Payqa Jerusalén llaqtapi yachaqkunatapas kamachirqataqmi sacerdotekunaman hinaspa Leví casta runakunaman imapas tukaqnin qunankupaq. Chaynapi paykuna Tayta Diospa yachachikuyninman hina imam ruranankuta ganasllawanlla cumplinankupaq. Chayna kamachikuy lluqsiramuptinmi Israelpa mirayninkuna qurqaku kawsaykunapa punta kaq rurunta. Qurqakutaqmi vinomanta, aceitemanta, mielmanta, hinaspa chakrakunapi llapa ima qispiqkunamantapas. Chaykunamanta punta kaq hurqusqankutamá achkanpi qurqaku. Achkanpitaqmi apamurqaku tukuy imamanta hurqusqanku diezmokunatapas. Israel nacionmanta hamuq Judá nacion llaqtakunapi yachaq runakunapas Judá casta runakunapiwan kuskam hurqaku diezmokunata. Hurqakuqa vacakunamantawan ovejakunamantam. Yupaychasqanku Tayta Diosmanja apamurqakutaqmi paypaq sapaqchasqanku ofrendakunatapas. Tukuy chaykunatam qallaykurqaku kimsa kaq killanpi, hinaspam tukurqaku 7 kaq killapi. Rey Ezequiaswan autoridadkuna hamuruspankum qawaykurqaku chay montonasqakunata. Chaymi Tayta Diosta alabaspanku paypa bendicionninta mañakurqaku Israel casta runakunapaq. Chay montonninpi apamusqankumantam rey Ezequías tapurqa sacerdotekunatawan Leví casta runakunata. Hinaptinmi Sadocpa castanmanta kaq sacerdotekunapa jefen Azarías nirqa: Tayta Diospa templonman ofrendanku apamusqanku punchawmantam allin saksaypaqtaña mikuniku, chaywanpas achkaraqmi puchurun. Tayta Dios runakunata bendeciykuptinmi kaykunaqa achkallaña puchurun, nispa. Chaymi rey Ezequías kamachirqa Tayta Diospa templonpi cuartokunata allichanankupaq. Hinaptinmi allicharurqaku. Chaymi mana tipiyta apamurqaku ofrendakunatawan diezmokunata. Apamurqakutaqmi Diospa sapaqchasqanku ofrendakunatapas. Chaykunawan cuentallikuqkunapa jefen kananpaqmi churarqaku Leví casta Conanías sutiyuq runata. Qatiqnin jefe kananpaqñataqmi churarqaku wawqin Simeita. Paykunata yanapaq mayordomokunañataqmi karqaku Jehiel, Azazías, Nahat, Asael, Jeremot, Jozabad, Eliel, Ismaquías, Mahat, hinaspa Benaía. Paykunataqa churarqa rey Ezequiaswan Azariasmi. Azariasqa karqa Diospa templonpi jefen. Leví casta Ibnapa churin Coreyñataqmi intipa qispimunan lawpi punku waqaychaq karqa. Paymi cuentallikurqa Diospaq voluntad ofrenda qusqankuwan. Hina paytaqmi rakinarqa Tayta Diospaq impuesto qusqankutapas, chaynataq Diosllapaqña sapaqchasqa kaqkunatapas. Sacerdotekunapa yachasqan llaqtakunapi Coreypa yanapaqninkunam karqa Edén, Miniamin, Jesúa, Semaías, Amarías hinaspa Secanías. Paykunaqa muyuyninpim machumanpas mozomanpas castamasinkunaman mana tipiyta qurqaku tocaqninkuta. Qurqakutaqmi 3 watayuqmanta hanayman listasqa qarikunamanpas, chaynataq ruranankuman hina Tayta Diospa templonpi sapa punchaw muyuyninpi llapallan llamkaqkunamanpas. Qurqakutaqmi familiankunaman hina listasqa sacerdotekunamanpas, chaynataq Leví casta runakunamanpas. Paykunaqa yupasqa karqa 20 watayuqmanta hanaymanmi, chaynapi imam ruranankuman hina muyuyninpi ruranankupaq. Llapallankum listasqa karqaku warmintin hinaspa churi wawantin. Chayna listasqaqa karqaku tukuy sunqunkuwan Diospaq sapaqchasqa kaqkunapi sapaqchakusqankuraykum. Sapa llaqtakunapim karqa akllasqa runakuna sapakamaman tupaqninku qunankupaq. Paykunam qurqaku llaqtakunapa echaderonkunapi yachaq Aaronpa miraynin sacerdotekunamanpas, chaynataq huk llaqtakunapi kaqkunamanpas. Qurqakumá sacerdote casta qarikunamanpas, chaynataq listasqa Leví casta llapallan runakunamanpas. Chaynatamá rey Ezequías rurarqa enteron Judá nacionpi. Payqa yupaychasqan Tayta Diospa qayllanpim rurarqa alli-allin kaqkunata, hinaspa cheqap kaqkunata. Llapa imakunatam Diospa templonpi serviciopaq rurarqa, Diospa yachachikuyninman hina, chaynataq kamachikuyninman hina. Diosninta mañakuspanmi tukuy sunqunwan rurarqa. Chaymi tukuy rurasqan allin lluqsirqa. 32 kaq capítulo. Judá nacionpa contranpi rey Senaquerib hamusqanmanta. Diospa munasqanman hina cumplispa, rey Ezequiaspa tukuy chay rurasqankunapa qipantam hamururqa Asiria nacionpa reynin Senaquerib. Hinaspam guerrawan yaykururqa Judá nacionman. Murallasqa llaqtakunata vencenanpaqmi chaypi campamentonta churarurqa. Jerusalén llaqtata atacananpaq rey Senaqueribpa hamusqanta rey Ezequías qawaykuspanmi tanteanakurqaku runankunapa jefenkunawan hinaspa valeroso runakunawan. Chaynapi llaqtapa hawa lawninpi kaq pukyukunata taparunankupaq. Chaymi paykuna yanaparqaku. Achkallaña runakuna huñunakuruspankum taparurqaku llapallan pukyukunatawan chay lawnin pasaq mayuchata. Chaykunataqa taparurqaku Asiria nacionpa reyninkuna hamuspa mana achka yaku tarinankupaqmi. Rey Ezequiasqa kallpanchakuspanmi pirqapachirqa llapa tuñisqa murallakunata. Chaypa hawanpipas huqarichirqam aswan hatunraq torrekunata. Rurachirqataqmi ñawpaq murallapa hawan lawninpi huk murallatapas. Pirqachirqataqmi Davidpa llaqtan sutiyuq barriopa muyuriqninpi muralla hapiq pirqakunatapas. Rurachirqataqmi achkañana lanzakunatapas chaynataq harkachikuna armakunatapas. Guerrapi peleanankupaqmi churarqa runakunapa jefenkunata. Paykunata llaqtapa zaguannin plazapi huñuruspanmi kallpancharqa kaynata. Kallpanchakuspayá qarinchakuychik. Amayá manchakuychikchu Asiria nacionpa reynintaqa, nitaq paywan hamuq achka-achka tropakunatapas. Paywan kaqkunamantapas aswan achkaqa kachkan ñuqanchikwan kaqkunam. Paywanqa kachkan runakunapa kallpallanmi. Ñuqanchikwanmi ichaqa kachkan yupaychasqanchik Tayta Dios. Peleaptinchikqa paymi yanapawasunchik, nispa. Hinaptinmi runakuna kallpanchakururqaku Judá nacion rey Ezequiaspa nisqanwan. Asiria nacionpa reynin Senaqueribmi llapallan tropankunawan atacachkarqa Laquis llaqtata. Chaypi kachkaspanmi serviqninkunata kacharqa Jerusalén llaqtaman. Paykunataqa kacharqa Judá nacionpa reynin Ezequiasman hinaspa Jerusalén llaqtapi yachaq Judá casta llapallan runakunaman kaynata nimunankupaqmi. Asiria nacionpa reynin Senaqueribmi kaynata nin: Muyurusqalla Jerusalén llaqta kachkaptinqa, pimantaq qamkunaqa hapipakunkichik? Manachu Ezequiasqa engañasuchkankichik? Yupaychasqanchik Tayta Diosmi librawasunchik Asiria nacionpa reyninmanta nispa? Manachu muhukunapi chay Diospa capillankunatawan altarninkunataqa lliwta Ezequías chinkarachirqa? Payqa Judá nacionpi kaqkunatawan Jerusalén llaqtapi kaqkunatam nichkan. Kay chullalla altarpa ñawpaqninpi adoraspam chaypa hawallanpitaq inciensotapas kañankichik, nispa. Manachu yachankichik tukuy chay allpakunapi kaq runakunawan ñuqapa rurasqaytawan abueloykunapa imam rurasqanta? Chay nacionkunapa diosninkunaqa manam mayqanpas atirqachu ñuqamanta librayta. Chaynaqa, imaynatataq Diosnikichikqa librasunkichikman ñuqamantaqa? Amañayá Ezequiaswanqa engañachikuychikchu, nitaq pantaymanqa pusachikuychikchu. Amayá paytaqa creeychikchu. Chay llapallan nacionkunapiqa, chaynataq chay llapallan gobiernokunapiqa, manam mayqan Diospas ñuqamantaqa runankunata librayta atirqachu. Manataqmi librarqachu abueloykunamantapas. Chaychus Diosnikichikñataq librasunkichikman ñuqamanta, nispa. Rey Senaqueribpa serviqninkunaqa chaykunamantapas mastaraqmi rimarqaku Tayta Diospa hinaspa serviqnin Ezequiaspa contranpi. Chaywanpas rey Senaqueribqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa contranpim qellqarqaraq cartakunata. Chay cartakunapim kaynata nirqa: Wakin nacionkunapi dioskunam ñuqamanta mana librayta atirqachu runankunata. Ezequiaspa Diosninpas ñuqamantaqa manam runankuna librayta atinqachu. Rey Senaqueribpa serviqninkunam judiokunapa rimayninpi hatun vozpi qayakurqaku. Chaynataqa rurarqaku Jerusalén murallapa hawanpi kaq runakunata mancharichinankupaqmi, hinaspa hukmanyasqa kachkaptinku chay llaqtata vencerunankupaqmi. Jerusalén llaqtapi yachaq runakunapa Diosninpa contranpim rimarqaku. Paykunaqa rimarqaku wakin nacionniyuq runakunapa Diosninkupa contranpi rimasqankupi hinam. Chay dioskunaqa karqa runakunapa rurasqallanmi. Rey Ezequiasmi Diosmanta willakuq Isaiaswan yanapakuyta mañakurqaku hanaq pachamanta. Isaiasqa karqa Amospa churinmi. Hinaptinmi Tayta Dios kachamurqa huk angelta. Paymi Asiria nacion reypa campamentonpi wañurachirqa llapallan valeroso soldadokunata, jefekunata hinaspa capitankunata. Chaynapim rey Senaqueribqa nacionninman kutikurqa penqakuyllawanña. Diosninpa templonman yaykuruptinmi kikinpa churillankuna espadawan chaypi wañurachirqa. Chaynatamá Tayta Diosqa libraykurqa Ezequiastawan Jerusalén llaqtapi yachaqkunata. Paykunataqa libraykurqa Asiria nacionpa reynin Senaqueribmantam chaynataq llapallan enemigonkunamantam, hinaspam qurqa hawkayayta muyuriqninpi kaqkunawan. Chaymi Jerusalén llaqtaman achkallaña runakuna apamurqaku Tayta Diospaq ofrendakunata. Judá nacionpa reynin Ezequiasmanpas apamurqakutaqmi suma-sumaq regalokunata. Chay tiempomantam Ezequiasqa hatunchasqa karqa llapallan nacionkunapa qayllanpi. Rey Ezequiaspa unqusqanmanta. Chay punchawkunapim rey Ezequías unqururqa wañuypa patanpiña kanankama. Chaymi Tayta Diosta mañakuptin huk señalta qurqa. Allinkunata chaskichkaspanpas rey Ezequiasqa manam allintachu kutichirqa. Hatun tukuq rikuriruptinmi Dios piñakururqa paypa contranpi, Judá nacionpa contranpi hinaspa Jerusalén llaqtapa contranpi. Ichaqa hatun tukuq kachkaspanpas rey Ezequiasqa humillakuykurqam. Humillakuykurqataqmi Jerusalén llaqtapi yachaqkunapas, Ezequías kawsanankamaqa Diospa piñakuyninqa manam paykunaman hamurqachu. Rey Ezequiaspa apuyasqanmanta. Rey Ezequiasmi karqa apullaña hinaspa ancha-ancha reqsisqa. Huñukururqam qori-qollqeta, alhaja rumikunata, perfumekunata, harkachikuna armakunata hinaspa tukuy rikchaq kuyayllapaq kaqkunata. Rurachirqataqmi almacenkunatapas. Chaykunapim waqaycharqa trigota, vinota hinaspa aceiteta. Rurachirqataqmi establokunatapas tukuy rikchaq hatun animalkunapaq. Rurachirqataqmi taksa animalkunapaq kanchakunatapas. Payqa rurachirqataqmi llaqtakunatapas. Achkallañam kapurqa taksa animalkunapas chaynataq hatun animalkunapas. Chayna achka-achkataqa Diosmi qoykurqa. Rey Ezequiasqa taparachirqataqmi hanay lawpi kaq Gihon sutiyuq pukyupa punkuntapas, hinaspam chay yakuta pusachirqa Davidpa llaqtan sutiyuq barriopa intipa seqaykunan lawman. Chaynapimá rey Ezequiasqa bendecisqa karqa tukuy ima rurasqankunapi. Babilonia nacionmanta hamuqkunata rey Ezequías chaskisqanmanta. Babilonia lawpi autoridadkunam runakunata kachamurqa Judá nacionpi milagro rikurisqanmanta yachanankupaq. Ezequiaspa sunqunpi tukuy ima kaqkunata pruebananpaqmi Dios paymanta karunchakururqa. Rey Ezequiaspa wañukusqanmanta. Rey Ezequiaspa wakin rurasqankunaqa chaynataq allinkuna rurasqankunaqa llapallanmi qellqasqa kachkan Diosmanta willakuq Isaiaspa willakusqan libropi. Isaiasqa Amospa churinmi karqa. Qellqasqataqmi kachkan Judá nacion reykunapa hinaspa Israel nacion reykunapa vidanmanta willakuq libropipas. Abuelonkuna hina rey Ezequías wañukuptinmi pamparurqaku Davidpa mirayninkunapa pampakusqan hanayninpi. Ezequías wañukuptinmi honrarqaku Judá nacionpi kaqkunapiwan Jerusalén llaqtapi llapallan kaqkuna. Paypa rantinpiñataqmi gobiernarqa churin Manasesmi. 33 kaq capítulo. Rey Manasespa gobiernasqanmanta. 12 watanpim rey Manasesqa gobiernayta qallaykurqa. Jerusalén llaqtanpim gobiernarqa 55 wata. Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa. Israelpa mirayninkunapa qayllanmanta Tayta Diospa qarqusqan runakunapa millakuypaq rurasqankunatam rurarqa. Taytan Ezequiaspa tuñichisqan muhukunapi capillakunatam kaqllamanta hatarichirqa, hinaspam Baal sutiyuq taytachapaqña altarkunata rurarqa. Rurachirqataqmi Asera sutiyuq mamachakunatapas. Cielokunapi llapallan lucerokunaman qunqurakuspanmi chaykunata adorarqa. Ñuqam sutiyta wiñaypaq Jerusalén llaqtapi churasaq, nispa Tayta Dios nichkaptinpas, Manasesqa Tayta Diospa templonpim altarkunata hatarichirqa. Tayta Diospa templonpa iskaynin pationkunapipas, cielokunapi llapa lucerokunata adorananpaqmi altarkunata rurachirqa. Churinkunatapas taytachapaqraqmi kañapurqa, Ben-hinom sutiyuq wayqupi. Musyaqkunaman, brujokunaman, rastreaqkunaman qukuruspanmi espiritistakunatawan espíritu qayaqkunata tapukurqa. Chay achka mana allinkunata Tayta Diospa qayllanpi ruraspanmi payta piñachirqa. Mamacha rurachisqantam churarurqa Diospa templonman. Chay templonmantam Davidmanwan churin Salomonman Tayta Dios kaynata nirqa: Israel llapallan ayllukunamanta akllasqay kay Jerusalén llaqtapim, hinaspa kay templopim sutiyta wiñaypaq churasaq. Chaynataqa rurasaq, tukuy kamachisqayta kasukuspanku serviqniy Moiseswan willachisqay yachachikuykunaman hina, decretokunaman hina, hinaspa reglamentokunaman hina kawsaptinkum. Abuelonkuman qosqay allpamantam Israel casta runakunataqa manaña maylawmanpas yanqaqa purichisaqchu, nispa. Manasesqa Judá nacionpi kaqkunatawan Jerusalén llaqtapi yachaqkunatam pantarachirqa. Israelpa mirayninkunapa qayllanmanta Tayta Diospa chinkachisqan runakunamantapas astawanraqmi mana allinkunata rurachirqa. Manasestawan runankunata Tayta Dios rimapayaptinmi paykunaqa mana uyarirqakuchu. Chayraykum paykunapa contranpi Tayta Dios pusaramurqa Asiria nacion reypa tropankunapa kamachiqninkunata. Paykunam rey Manasesta hapiruspanku cadenakunawan wataruspa Babilonia llaqtaman presota pusarqaku. Chayna ñakariypi kaspanmi mañakurqa yupaychasqan Tayta Diosta. Abuelonkunapa Diosninpa qayllanpim pasaypaqta humillakuykurqa. Chaynapim Diosqa mañakusqanta uyariykuspan contestamurqa. Paytaqa Jerusalén llaqtapi gobiernonmanmi kutichimurqa. Chayraqmi Manasesqa riqsikuykurqa Tayta Diosqa chiqap Dios kasqanta. Rey Manasesmi rurachirqa Davidpa llaqtan sutiyuq barriopa hawa lawninpi murallakunata. Chaytaqa rurachirqa Gihon pukyupa intipa siqaykunan law wayqupim. Chay murallam wayqunta chutarikuspan chayarqa challwa punkukama. Murallachirqataqmi Ofel muqutapas. Chay murallataqa huqarirachirqa alto altosutam. Judá nacionpi kaq murallasqa llapallan llaqtakunapipas churarqam tropakunapa kamachiqninkunata. Tayta Diospa templonmantapas hurqurachirqataqmi forasterokunapa taytachankunatawan chaypi kaq mamachakunata. Hurqurachirqataqmi Tayta Diospa templonpa kasqan muqupi rurachisqan llapallan altarkunatapas, chaynataq Jerusalén llaqtapi kaqkunatapas. Tukuy chaykunataqa wikaparachirqa llaqtapa hawa lawninmanmi. Tayta Diospa altarninta allichachispanmi chaypi kañapurqa Dioswan allinlla kasqanmanta ofrendatawan Diosman gracias qunan ofrendata. Judá nacionpi runakunatapas kamachirqataqmi Israelpa yupaychasqan Tayta Diosta adoranankupaq. Chaywanpas runakunaqa hinallam kañarqaku muqukunapi kaq capillakunapi. Chaykunataqa rurarqaku yupaychasqanku Tayta Diospaqmi. Rey Manasespa wakin rurasqankunaqa, Diosninman mañakusqankunaqa, hinaspa willakuqkunapa Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa sutinpi payman rimapayasqankunaqa, llapallanmi qellqasqa kachkan Israel nacionpa reyninkunapa vidanmanta willakuq libropi. Diosmanta willakuqkunapa rimasqanpim qellqasqa kachkan, paypa mañakusqankunapas, uyarisqa kasqanpas, manaraq humillakuchkaspa huchallikusqankunapas, traicionasqankunapas, maykunapim capillakuna rurachisqankunapas, Asera sutiyuq mamacha rurachisqanpas, chaynataq tukuy rikchaq taytacha mamachakuna rurachisqankunapas. Abuelonkuna hina Manasés wañukuptinmi pamparurqaku palacionpi. Paypa rantinpim churin Amonña gobiernarqa. Judá nacionpi rey Amonpa gobiernasqanmanta. Rey Amonqa 22 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 2 wata. Taytan Manases hinam rey Amonpas mana allinkunata rurarqa Tayta Diospa qayllanpi. Animalkunata wañuchipuspanmi adorarqa taytan Manasespa rurasqan llapallan taytacha mamachakunata. Taytan Manases hinaqa manam humillakurqachu. Aswanraqmi payqa huchallikurqa. Rey Amonpa serviqninkunam paypa contranpi huqarikuruspa hina palaciollanpi wañurachirqaku. Aswanqa llaqta runakunam rey Amonpa contranpi hatariruq llapallan runakunata wañurachirqaku, hinaspam churin Josiastaña rantinpi gobiernananpaq churarurqaku. 34 kaq capítulo. Rey Josiaspa gobiernasqanmanta. Rey Josiasqa 8 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Jerusalen llaqtapim gobiernarqa 31 wata. Rey Josiasqa Tayta Diospa qayllanpi tukuy allinkunata ruraspanmi, ñawpaq abuelon Davidpa kawsasqanman hinaraq mana pantaspa kawsarqa. Rey Josiaspa tukuy ima rurasqankunamanta. 8 watamanña rey Josías gobiernachkaspanmi, mozollaraq kachkaspa qallarirqa abuelon Davidpa Diosnin mañakuyta. 12 watamanña gobiernachkaspanmi Judá nacionmantawan Jerusalen llaqtamanta wischuyta qallarirqa muhukunapi kaq capillakunata. Wischurqataqmi Asera sutiyuq mamachakunatapas, chaynataq huk rikchaq taytacha mamachakunatapas. Chaykunaqa karqa rumimanta labrasqam hinaspa fundisqam. Josiaspa qayllanpim tuñichirqaku Baal sutiyuq taytachakunapa altarninkunata. Paytaqmi pakipachirqa chay altarpa hawanpi kaq incienso kañanankutapas. Pakipachirqataqmi Asera sutiyuq mamachakunatapas, chaynataq labrasqa hinaspa fundisqa taytacha mamachakunatapas. Chaykunata ñutuparachispanmi maqchirachirqa, chayna taytacha mamachakunaman animalkuna ofreceq runakunapa sepulturanman. Altarkunapitaqmi kañarurqa sacerdotekunapa tullunkunatapas. Chaynatam chuyancharqa Judá naciontawan Jerusalen llaqtata. Manases law, Efraín law, Simeón law llaqtakunapipas hina chaynallatam rurarqa, Neftalí law llaqtakunakama. Maskaparqataqmi muyuriqnin sitiokunapipas. Altarkunatawan Asera sutiyuq mamachakunatam tuñirachirqa. Ñuturachirqataqmi rumimanta labrasqa taytacha mamachakunatapas. Pakiparurqataqmi Israel allpapi kaq incienso kañana llapallan altarkunatapas. Chaynata ruraruspanñam kutimurqa Jerusalen llaqtaman. Diospa yachachikuynin libro tarisqanmanta. 18 watamanña rey Josías gobiernachkaspanmi millakuypaq kaqkunata qechururqa nacionmantawan templomanta. Hinaspam yupaychasqan Tayta Diospa templonta allichanankupaq kacharqa Azaliaspa churin Safanta, llaqtapi alcalde Masiasta, hinaspa Joacazpa churin Joa sutiyuq runata. Joam karqa reypa rurasqankunamanta qellqaq. Paykuna rispankum sacerdotekunapa jefen Hilciasman qoykurqaku Tayta Diospa templonman apamusqanku qollqeta. Chay qollqetam chaskirqaku punkukunawan cuentallikuq Leviy casta runakuna. Paykunamá chaskirqaku Manases castamanta, Efraín castamanta, Israel casta wakin runakunamanta, lliw Judá castamanta, Benjamín castamanta, hinaspa Jerusalén llaqtapi llapallan kaqkunamanta. Chay qollqetam qorqaku Tayta Diospa templonpi churasqa llamkachiqkunaman. Paykunañataqmi pagarqaku Tayta Diospa templonta allichaq llapallan llamkaqkunaman. Qorqakutaqmi carpinterokunamanpas, chaynataq maestrokunamanpas. Paykunamanqa qorqaku labrasqa rumikunatawan hapina qirukunata rantinankupaqmi. Chay templopa qirunkunaqa utusqaña kachkaptinpas, Judá nacionpa reyninkunataqa manam imapas qokurqachu. Chay runakunam allinta llamkarqaku rurasqankuta. Capatazkunam karqa Leviy casta Meraripa miraynin, Jahatwan Abdías hinaspa Coatpa miraynin Zacariaswan Mesulam. Sumaqllaña tukaq Leviy casta runakunam imapas apaqkunata tukuy imapi llamkachirqaku. Wakin Leviy casta runakunañataqmi karqaku secretariokuna, kamachiqkuna, hinaspa punkukunawan cuentallikuqkuna. Tayta Diospa templonman apamusqanku qollqeta hurqumuchkaptinkum, sacerdote Hilcías tarirurqa Moisesnintakama Tayta Diospa qosqan yachachikuy librota. Chaymi Hilcías willarqa secretario Safanman. Ñoqam tariruni yachachikuy librota Tayta Diospa templonpi, nispa. Chay librota Safanman quykuptinmi, payñataq aparqa reyman. Hinaspam willarqa chay asuntomanta kaynata. Serviqnikikunaqa rurachkanikum tukuy ima kamachiwasqaykikuta. Hurqurunikum Tayta Diospa templonpi tarisqayku qullqita. Hurquspam quykamuniku llamkachiqkunamanwan llamkaqkunaman, nispa. Chaymantam secretario Safanqa reyman willarqa. Sacerdote Hilciasmi kay librota quykuwan, nispa. Reypa qayllanpim chay librota leerqa. Yachachikuy libropi leesqanta uyariykuspanmi reyqa pachankunata llikiparqa. Hinaspam sacerdote Hilciasta, Safanpa churin Ahicamta, Micaiaspa churin Abdonta, secretario Safanta, hinaspa serviqnin Asaíasta kamachirqa. Tayta Diostayá tapumuychik ñuqapaq. Tapumuychiktaqyá Israel nacionpi hinaspa Judá nacionpi puchuq runakunapaqpas. Kay libroman hina abuelonchikkuna mana kasukusqankuraykum Tayta Diospa piñakuyninqa contranchikpi mancharikuyllapaqña kachkan, nispa. Hinaptinmi Hilciaswan reypa kachasqankuna rirqaku Diosmanta willakuq Hulda sutiyuq warmiman tapukamunankupaq. Payqa karqa Salumpa warminmi. Chay qusan Salumqa karqa Ticvapa churinmi. Ticvañataqmi karqa Jarjaspa churin. Jarjasmi karqa templopi pachakunawan cuentallikuq. Huldaqa Jerusalén llaqtapim yacharqa musuq barriopi. Chay runakuna chayaruspankumá paywan parlarqaku. Chaymi Huldañataq paykunata nirqa. Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa nisqantam kachamusuqnikichik runaman kaynata ninkichik. Judá nacion reypa leesqanman hinam kay llaqtapa contranpipas chaynataq kaypi yachaq runakunapa contranpipas apachimusaq chay libropi nusqay castigokunata. Ñuqata saqiruwaspankum huk rikchaq taytachakunamanña inciensota kañarqaku, chaykuna rurasqankuwan rabiachiwanankupaq. Chayraykum piñakuyniyqa nina hina kay sitiopa contranpi ruparispan mana taninqachu. Chaynaqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diosta tapuwanaykichikpaq kachamusuqnikichik Judá nacionpa reynintam kaynata nimunkichik. Libropi kaqkunatam qamqa uyariykurqanki. Kay llaqtapa hinaspa runankunapa contranpi rimasqaykunatam uyariykurqanki. Sunquykipi llakikuruspam ñuqapa qayllaypi humillakurqanki. Pachaykikunatapas qayllaypi llikipaspam waqarqanki. Chaykunataqa ñuqapas yachanim. Chayraykum abueloykikuna hina wañukuspa hawka tiempollapi pampakunki. Kay llaqtapa chaynataq yachaqkunapa contranpi castigo apachimusqaytaqa manam rikunkichu, nispa. Kutirispankum chaynata reyman willamurqaku. Rey Josiasmi huñurachimurqa Judá nacionpi chaynataq Jerusalén llaqtapi llapallan ancianokunata. Reymi Tayta Diospa templonman rirqa Judá nacionniyuq taksapas hatunpas runakunapiwan. Jerusalén llaqtapi llapallan yachaqkunapiwan, sacerdotekunapiwan, hinaspa Leví casta runakunapiwan. Llapallanku uyarichkaptinmi templopi tarisqanku contrato librota rey leerqa. Reymi pilarpa waqtanpi sayaykuspan Tayta Diospa qayllanpi contratota rurarqa. Chayman hinam prometikurqa Tayta Diosta qatinanpaq. Prometikurqataqmi kamachisqankunatapas, chunkantin kamachikuyninkunatapas, decretonkunatapas, tukuy sunqunwan hinaspa tukuy vidanwan kasukunanpaq. Prometikurqataqmi chay libropi Dioswan contrato rurasqan palabrakunata cumplinanpaqpas. Chaymantam cumplinankupaq rey prometichirqa Jerusalén llaqtapi kaqkunata, chaynataq Benjamín casta kaqkunata, hinaptinmi Jerusalén llaqtapi kaqkuna cumplirqaku abuelonkupa Diosninkuwan contrato rurasqankuman hina. Rey Josiasmi chinkarachirqa lliw Israelpa miraynin runakunapa yachasqan allpapi kaq millakuypaq rurasqankuta. Hinaspam Israel nacionpi llapallan kaqkunata kamachirqa yupaychasqanku Tayta Diosta adoranankupaq. Chaymi rey Josías kawsanankamaqa mana rakikurqachu abuelonkupa yupaychasqan Tayta Diosmanta. 35 kaq capítulo. Pascua fiestata rey Josías rurasqanmanta. Rey Josiasmi Tayta Diospaq Pascua fiestata rurachirqa Jerusalén llaqtapi. Punta kaq killapa 14 punchawninpim wañuchirqaku Pascua fiestapi wañuchina carnerokunata. Churarqam sacerdotekunatapas imam ruranankuman. Hinaspam kallpancharqa Tayta Diospa templonpi llamkanankupaq. Chaymantam Israel casta llapallan runakuna yachachiq Leví casta runakunata otaq Tayta Diospaq sapaqchasqan kaqkunata kaynata nirqa: Diospaq sapaqchasqa kaq baultayá churaychik Israel nacionpa reynin Davidpa churin Salomonpa rurachisqan templonman, chaynapi amaña hombrunaykichikpaq. Kunanqa yupaychasqanchik Tayta Diostayá serviychik. Serviychiktaqyá paypa runan Israel casta runakunatapas. Alistakuychikyá abueloykichikkunapa castankunaman hina muyuyninpi ruranaykichikpaq. Chaynataqa rurankichik Israel nacionpa reynin Davidpapas chaynataq churin Salomonpapas qellqasqa kamachikusqankunaman hinayá. Israel castamasikichikpaqyá Leví castamanta kaqkuna wakinnikichik santuariopi kaychik. Paykunapaqyá wañuchipuychik Pascua fiestapi wañuchina carnerokunata. Chuyanchakuspataqyá alistaychik Israel castamasikichikpaq. Chaynataqa ruraychik Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hina ruranankupaqmi, nispa. Rey Josiaspas kikinpa animalninkunamantam qurqataq ovejakunata, malta carnerokunata hinaspa malta chivatukunata. Chaykunataqa Pascua fiestapaqmi qurqa llapallan chaypi kaqkunaman. Chay animalkunam karqa 30,000 taksa animalkuna hinaspa 3,000 bueyskuna. Jefekunapas voluntadninkumantam qurqaku runakunaman, sacerdotekunaman hinaspa Leví casta runakunaman. Diospa templonpi kamachikuq Hilciaspas, Zacariaspas hinaspa Jehielpas qurqam sacerdotekunaman 2,600 carnerokunata Pascua fiestapi wañuchinankupaq. Qurqakutaqmi 300 bueyeskunatapas. Leví casta jefe Conaniaspas, Semaíaspas, wawqin Nataneelpas, Hasabaispas, Jehielpas, hinaspa Jozabadpas, qurqataqmi Leví castamasin runakunaman 5,000 taksa animalkunata, hinaspa 500 bueyeskunata. Chaykunataqa qurqa Pascua fiestapaqmi. Fiestapaq chayna alistasqa karuptinmi sacerdotekuna maymi kanankuman churakurqaku. Leví casta runakunapas muyuyninpi ruranankupaqmi churakurqaku reypa kamachisqanman hina. Chaynapim wañuchirqaku Pascua fiestapaq wañuchina animalkunata. Hinaptinmi sacerdotekunañataq challarqaku Leví casta runakunapa haywasqan yawarta. Leví casta runakunañataqmi animalkunapa qarankunata chuturqaku. Hina paykunataqmi rakinarqa lliw kañanapaq kaq animalkunatapas. Rakinarqakuqa familiankuman hina Israel casta runakunaman qunankupaqmi. Chaynapi Moisespa libronpi qillqasqaman hina ofrecinankupaq. Hina chaynallatam rurarqaku bueyeskunawanpas. Reglamentoman hinam kankarqaku Pascua carnero aychata. Diospaq sapaqchasqa kaqkunatañataqmi yanurqaku mankakunapi, perolkunapi, hinaspa sartenkunapi. Chaynata ruraspankum apurawllamanña aypurqaku llapallan runakunaman. Leví casta runakunaqa prepararqakutaqmi kikinkupaqpas chaynataq sacerdotekunapaqpas. Chaynataqa rurarqaku Aaronpa miraynin sacerdotekuna tutaykuqkama lliw kañanapaq kaqkunatawan wirakunata kañaypi kasqankuraykum. Asafpa miraynin takiqkunapas maymi kasqankupim karqaku Davidpa, Asafpa, Hemanpa hinaspa Jedutunpa kamachisqanman hina. Jedutunqa karqa rey Davidpaq Diosta tapuqmi. Punkukunawan cuentallikuqkunapas sapakamam punkupi karqaku, manam puestonkutaqa saqeqkuchu imapaqpas. Leví castamasinkunam paykunapaqqa preparamurqa. Chay punchawpi Tayta Diospaq Pascua fiestata ruranankupaqmi chaynata alistarqaku. Alistarqataqmi Tayta Diospa altarninpi lliw kañana kaqkunata kañanankupaqpas. Chaynataqa rurarqaku rey Josiaspa kamachikusqanman hinam. Chaypi kaq Israelpa mirayninkunam tiempollanpi Pascua fiestata rurarqaku. 7 punchawmi rurarqaku mana qonchuyuq tanta hatun fiestataqa. Diosmanta willakuq Samuelpa tiemponmantaraqmi Israelpa miraynin runakunaqa mana rurarqakuchu chayna Pascua fiestataqa. Manataqmi Israel nacionpa mayqan reyninpas rurarqachu rey Josiaspa rurasqan Pascua fiestata hinaqa. Paymá rurarqa sacerdotekunawan, Leví casta runakunawan, chaypi kaq Israel nacionniyuq runakunawan, hinaspa Jerusalén llaqtapi yachaqkunawan. Chay Pascua fiestataqa rurarqaku 18 watamanña rey Josías gobiernachkaptinmi. Rey Josiaspa wañukusqanmanta. Tayta Diospa templonta rey Josías allicharachisqanpa qepallantam Egipto nacionpa reynin Necao hamururqa guerrawan. Payqa hamururqa Eufrates mayupa hichpan Carquemis llaqtapi peleananpaqmi. Paywan peleaq Josías lluqsiptinmi, rey Necao runankunawan kaynata nichimurqa: Judá nacionpa reynin, imanachkaykitaq qamtaqa? Ñuqaqa manam qampa contraykipichu hamuni, aswanqa guerrawan hapiqniypa contranpim. Diosmi niwarqa apurawman rinaypaq. Chaynaqa amayá yanapaqniy Diospa contranpiqa kaychu, mana chayqa paymi chinkarachisunkiman, nispa. Rey Josiasmi ichaqa mana asurispa pantarachikurqa paywan peleananpaq. Manamá kasukurqachu rey Necaupa nisqanta. Paypa nisqanqa karqa Diosmantam. Chaynapimá guerraman yaykurqa Meguido llaqtapa hichpan pampapi. Flechawan peleaqkuna rey Josiasta flecharuptinkum serviqninkunata nirqa: Hurquwaychik kaymanta, llumpay heridasqam kachkani, nispa. Chaymi serviqninkuna chay carretamanta hurquruspanku hinaykurqaku huknin carretamanña, hinaspam aparqaku Jerusalén llaqtaman. Hinaptinmi chaypiña wañukurqa. Paytaqa pamparurqaku abuelonkunapa sepulturanpi. Chaymi Judá nacionpi chaynataq Jerusalén llaqtapi llapallan kaqkuna llakikurqaku. Rey Josiasmantam Jeremías qellqarqa aya takita. Chaymi llapallan takiqkuna, qharipas warmipas, aya takiwan Josiasta yuyarinku kay libro qellqasqa kasqan tiempokama. Israel nacionpimá costumbreña karqa. Chaykunaqa qellqasqa kachkan aya takikuna libropim. Qallariyninmanta tukuyninkama, rey Josiaspa wakin rurasqankunaqa, hinaspa Tayta Diospa yachachikuyninpi qellqasqaman hina allin rurasqankunaqa, Judá nacionpi chaynataq Israel nacionpi reykunapa vidanmanta willakuq libropi qellqasqam kachkan. 36 kaq capítulo. Rey Joacazpa gobiernasqanmanta. Rey Josiaspa churin Joacaztam taytanpa rantinpi Jerusalén llaqtapi gobiernananpaq nacionpi runakuna churarurqaku. Rey Joacazqa 23 watanpim gobiernayta qallaykurqa. 3 killallam gobiernarqa Jerusalén llaqtapi. Ichaqa Egipto nacionpa reyninmi qarqururqa Jerusalén llaqtapi rey kayninmanta, hinaspam chay nacionta multaspa pagachikurqa 3300 kilo qullqitawan 33 kilo qorita. Chaywanpas Egipto nacionpa reyninqa Judá nacionpa chaynataq Jerusalén llaqtapa reynin kananpaqmi churarqa Joacazpa wawqin Eliaquimta. Chay rey Eliaquimpa sutintam tikrarurqa Joacinmanña. Rey Nicaoqa Joacimpa wawqin Joacastapas pusarurqam Egipto nacionman. Rey Joacimpa gobiernasqanmanta. Rey Joacimqa 25 watanpim gobiernayta qallaykurqa. 11 watam Jerusalén llaqtapi gobiernarqa. Payqa yupaychasqan Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa. Babilonia nacionpa reynin Nabucodonosor paypa contranpi hamuruspanmi pusarurqa Babilonia llaqtaman bronce cadenakunawan watasqata. Tayta Diospa templonpi serviciokunatapas aparuspanmi churaykurqa Babilonia llaqtapi templonman. Rey Joacimpa wakin rurasqankunaqa, millakuypaq kaqkuna rurasqankunaqa, hinaspa paywan imapas pasaqkunaqa, qellqasqa kachkan Judá nacionpa, hinaspa Israel nacionpa reyninkunapa vidanmanta willakuq libropim. Paypa rantinpim churin Joaquinña gobiernarqa. Rey Joaquinwan ancianokuna Babilonia nacionman preso risqankumanta. Rey Joaquinqa 18 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Payqa Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 3 killa 10 punchawllan. Chay reyqa Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa. Musuq wata chayaramuptinmi rey Nabucodonosor Babilonia llaqtaman pusachimurqa rey Joaquinta. Paywan kuskatataqmi apachimurqa Tayta Diospa templonpi aswan valorniyuq kaqkunatapas. Judá nacionpi hinaspa Jerusalén llaqtapi gobiernananpaqñataqmi churarqa Joaquinpa ayllun Sedequiasta. Rey Sedequiaspa gobiernasqanmanta. Rey Sedequiasqa 21 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 11 wata. Chay rey Sedequiasqa Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa. Manataqmi humillakurqachu Tayta Diosmanta willakuq Jeremiaspa qayllanpipas. Rey Nabucodonosormi Sedequiasta Diospa sutinpi jurachirqa payta kasukunanpaq. Ichaqa Sedequiasmi paypa contranpi hatarirurqa. Sunqunta rumiyarachispanmi mana kutirikurqachu Israelpa yupaychasqan Tayta Diosman. Llapallan sacerdotekunapa jefenkunapas llapallan runakunapiwanmi traicionayllapi karqaku. Jerusalén llaqtapi Tayta Dios kikinpaq sapaqchasqan templotapas mana respetaspankum llapa nacionkunapa millakuypaq rurasqankuta hina rurarqaku. Chaymi abuelonkunapa yupaychasqan Tayta Dios sapa kutilla kacharqa paymanta willakuqkunata. Chaynataqa rurarqa runankunatawan yachanan templota llakipayasqanraykum. Paykunam ichaqa asikurqaku Diospa kachasqan runakunamanta. Paykunapa willakusqantapas mana uyariq tukuspankum Diosmanta willakuqkunatapas burlakurqaku. Runankunapa contranpi Tayta Dios piñakuruptinmi manaña ima ruraytapas atirqakuchu. Diospa templon tuñichisqa kasqanmanta. Paykunapa contranpim Tayta Dios kachamurqa Caldea lawpi reyta. Hinaptinmi pay espadawan templopi wañurachirqa musukunata. Manam llakipayarqachu musukunatapas, doncellakunatapas, yuyaqkunatapas, nitaq iquyasqakunatapas. Llapallankutamá paypa makinman Tayta Dios churaykurqa. Chay reyqa apachirqataqmi Diospa templonpi kaq hatunpas taksapas llapallan serviciokunata. Apachirqataqmi Tayta Diospa templonpi qori qollqetapas, reypa qori qollqentapas, chaynataq jefekunapa qori qollqentapas. Llapallantamá apachirqa Babilonia lawman. Diospa templontapas kañaykuspankum taqmarurqaku Jerusalén llaqtapa murallantapas. Kañaykurqataqmi llaqtapa llapallan palacionkunatapas. Pakiparurqataqmi llapallan valorniyuq kaqkunatapas. Wañuymanta wakin puchuqkunañataqmi presuta pusarurqaku Babilonia nacionman. Hinaptinmi reypa hinaspa churinkunapa sirvientenña karqaku. Chaynaqa karqaku Persia nacionpa reyninkuna Babilonia nacionpi gobiernayta qallarinankukama. Chaynapim Jeremiaswan Tayta Diospa willachisqankuna cumplikurqa. Allpapas samarqataqmi preso pusasqa kasqanku tiempokama. Purmarqamá 70 wata cumplikunankama. Rey Ciropa decretonmanta. Persia nacionpi rey Ciropa gobiernasqan punta kaq watapim, Persia nacionpi rey Cirota Tayta Dios sunqucharqa, paymanta willakuq Jeremiaswan willachisqanman hina. Chaynataqa rurarqa Tayta Diospa willachisqan cumplikunanpaqmi. Rey Cirom willachimurqa lliw gobiernasqanpi kaqkunaman simiwan hinaspa qellqasqawan kaynata. Persia nacionpi ñuqa rey Cirom kaynata nini. Hanaq pachapi Tayta Diosmi quwarqa kay pachapi nacionkunata. Hinaspam kamachiwarqa Judá lawpi kaq Jerusalén llaqtapi templota hatarichipunaypaq. Qamkuna ukupi kaq Tayta Diospa runankunatayá paypuni yanapachun, hinaptinyá chay lawman richunku.